Ungayenzi ngibe shy ne. Akwenziwa yini? Ngakanani kamjini? Ulokhu kanje. Ebekashaya. Sekawushabeshini man. And I'm the minute yabo. Siyarekhoda nje. Yo, sithanda. Asike. Asike. Shout out to Riser. And shout out to BK. Shout out to Trash. Asirekhodi i-audio lapha i-video. Ah, ngithi ngiyadlala kuphela bo. Uzoyicala la ngirepha. Vela. Monga. Vela. Stop. I see. We started rapping back then kusashisa amateki. Before i-president kuba uThabo Mbeki. Even before uJacob Zuma scheme usharp reshake. We were broke back then before Mandela bemalini. Nginey'namba ey'bhayi ezinye ngikhohlwe ukuzirika. Ngisharp ngebeef ngezi ngenyama ngiyasika. Abafana nami 1 2 3 bayabaleka bayangisaba labo lamthuthu bayabaleka. Awuthi sheshe siqala umdlalo siqokelele lamaphuzu bathi ubani umongameli. I'm the general maqhuzu bathi grap umongameli tshela lentwana ngihuzu kimonga. Awuthi sheshe sicacise ngicela ukunikeza ithishu khona kumele ngibakakisa ngithi bakufaka umoya wozalana ngikuphantshise noma ningazama bafana ukungipakanyela ke lithabe kawufela mona bafana likanyela wile tiyela ama-z angikuzwa shukela anginike iballpen sengikhathele kubapensela labo mrepha abajahile mina kekho ngangimela uhleli kwesami isitulo no wonder songiphakamela khale sami isicathulo sekumanzi amasokisi njengamateka amashi uzophuma ngebhokisi uma ungufikile like ithuna ngilimba lula unama-flow nyana mina ngifika ngiyikhukhula. I've got flows for days mina ngiwisamabhlorho sesibhekana kabi njengamehlo ekiliboho bathi ngena ilumi basho wena mgoho tlo ntshwara ka pelo cause alina matsogo sekrepha yihleve intwana mayithule. I'm the ace on the mic amahashule bayakujutha unamasimba mele ufunde ukushidaba ngibulala kwasani nohlengiwe ngamhlaba ubhekene netwempi ngizokhila kawu vela ngisakhanyi ngishintsha ikhala njengomba ufuna ukurepha nomonga. I want uthembeni uyiplumber sani uzosithola emasimbeni yingqulaza naleng like imirap isegazini amehlane leyonda sebasibheka kabuhlungu. Of course ngiyabaphandla ngibulala ama-goat sekushoda ngifake isiphandla kimonga mina ngitop njengempandla. It's been 10 years since I wrote a verse kodwa njalo ngishiya idumbu njengodriver wehes uyintwana son angina competition singazoqhudelana ufuna ukuvuka ngobani kungcono usethi alarm ngilona iqhudelana. 1 6.